Okay, akalaya pepani ndikupepeseni pali funso limene akuti ndikuyenera kukufunsani ngati police spokesperson tifunsiretu limene lolo ndilosakhudzana kwambiri ndi nkhani yathuyi komano ino as police spokesperson mukuyenera kuwunikira mtundu wa Malawi. Apolisi anammanga ripota wa ku Times dzulo chifukwa chokuti amajambula mwaseka chifukwa chokuti amajambula zithunzi apa pa Director of Road Traffic. Nkhani yake ikwasokoneza maganizo anthu kuti zithunzi zimene amajambula nyamatayo zinalakwika chani kuti apolisi mpaka akafikepo mu manga for 30 minutes mpaka kukachita delete zithunzi zimene zozo. Atakufunsani dzulo munanena kuti nkhani looking into it mukuyiyang'ana kukhala ngati mukuyifufuza mwachangu kwambiri panopo it's 24 hours later papezeka zina zilizonse zimene anthu angayenere kudziwa kuti panachitika chani chachilendochi. Ndimene kuti munayamba nkunena kuti mukuseka chifukwa ndinaona kuti taphatikiza nkhani. Ndichaka ndapepesa koyamba. Sorry. Kwambiri. Ndimanena kuti nkhani ya Isaac Salima ndo nkhani wa Times. Amene akuti anatengedwa ndi apolisi dzulo ku Blantyre. Ifenso tinaimva modabwa kuti zinakhala bwanji ndi nthawi imene timaweruka dzulo ku ntchito tinali tisanapeze kwenikweni kuti chinachitika ndi chani. Ndi ngati Malawi Police Service tioneka ile lolo mene kwachamu kuti atuza chani ku Blantyre yako. Koma no ndinalankhulapo ndi dzulo ndatu nkhani kuti kuti ife ngati Malawi Police Service timalemekeza anthu onse amene amakhala akugwira ntchito kunjako kuti mati in the public mene ifeso timakhala kugwira ntchito tingotengera kuti ndi ntawuni kaya kuchitika zipulikiti kuli mademo kuli chani timadziwa kuti kumeneko kumene ifeyo apolisi timakhala kugwirako ntchito kumakhalanso anthu ena amene amakhala kugwira ntchito ena amakhala kupita ku mabizinesi akugwiritsa malonda awo ena amakhala kupita ku chipatala ndipo ena amakhala ngati atolankhani amene amakhala kugwira ntchito zawo mena kumajambula zithunzi kumafunsa anthu mafunso ndi timadziwa kuti malo ngati amenewa aliyense amakhala kugwira ntchito yake ndi ife timakhala kuwuzana tsiku ndi tsiku kunena kuti timalemekeza wina aliyense amene akugwira ntchito malo amene ifeso tikugwira ntchito. Nchifukwa yake ndikunena kuti nkhani titamva kuti mtolankhani wa ku Times anatengedwa kupita ku Blantyre polisi timene kuti choyambira analusa anamangidwa anangotengedwa ndi anakamfunsa mafunso ndi mafunso anamangidwa wanje ndipo nchifukwa yana anatengedwa ndi zimene tikunena kuti yayi I think lero tikamafika cha ma 10 11 form tikhale titamva bwino koma ndithu Amalawi amvetsetse kuti ngati Amalawi Police Service timalemekeza ufulu wa atolankhani ogwira ntchito yawo malo ena aliwonse ngakhale malo amene ntchito yawo ikukhudzana ndi ntchito yathu ngati kunalili kumene amagwira ntchito dzulo kumene kunaliso apolisi komanso atolankhani. Very good. You as a veteran policeman situation ngati imene kuti apolisi akubwera kuzakhazikitsa bata and kumatsika galimoto anthu nkumajambula mungaone kuti chachilendo chokuti zithunzizo zikachitule delete kungoganizano inuyo as a veteran chingakhale chani? Sinkhaniso yonena kuti ineyo ngati veteran police officer ndiganize kuti chani kani ndionena kuti malamulo amati chani chifukwa kuti munthu amangidwe ndiye kuti akhale kuti waphwanya malamulo tinene kuti mmene mwafunsira kuti apolisi akutsika galimoto pamenepo pali kumujambula apolisi akutsika galimoto sikuti ndi mulandu yayi olatakha kuti wapolisi akumanga munthu ndipo ena akujambula tinene pano tiuze mtundu wa Malawi kuti si mulandu pali ma incidents amene amatokhala milandu komano tingotengera kuti situtengeranso kuti uyu ndi mtolankhani olatakhala kuti ndi munthu wamba ifeyo apolisi tikugwira ntchito mwina tikumanga anthu tikuthamanga tingoti tsiku la demonstration anthu amene kuti apolisi akuthira utsi atolankhani kumajambula osatiso atolankhani olo anthu kumajambula sikuti ndi mlandu chifukwa ife timakhala kuti tili ndi zifuwa zokwanira zimene zikutipangitsa kuti tigwire ntchito mmene tikugwiriramo mwachitsanzo kuthira utsi anthu ndiye ngati ife tikuthira utsi anthu nkujambula sikuti ndi mlandu ifeyo mwina mutifunse kuti nchifukwa ndimathira utsi anthu ndiye tikuyamba ino majambula ya chithunzi si mlandu nchifukwa yake ndimanena ndipo ndikunena mubwereza kuti nkhani ya mtolankhani amene wa Times Isaac Salima dzulo tifufuza kuti tione kuti chinachitika kwenikweni ndi chani. So in other words timalize nkhani chifukwa nkhani in other words apolisi anu aphwanya malamulo amene mukwani nawo simukuti malamulo alipo ochita determine public urgent Wanda here inu ndanzanga tinaziwana kuyambira pakale muli kunzuzuko izi zimene mukuyambazi sizabwino and for you to come here kunati mukufufuza I think mukuchita chipongwe pali chofufuza mukuziwa kuti it was a lady officer zina lake I think mukumuziwa amene amaoneka tanali wankulu pamenepo amene analamula zimene zizi so sizingati tengere zimene zizi 24 hours tikufufuza zinthu za straightforward like this I think zimangoonesa kuti apolisi pene pake simuli serious. This is a simple issue that how does it take so long? You know the people, you know the incident. It's not like pangidwe nagata wasiti kuziwa so ineni makubasa ni ule makalaya ngati munthu komanso I respect the police service but on this one
No, let's not go through this route. You know it was wrong, padopa bwezi mukumatiuza kuti ya imwe na wa police amene yoyo panopa palangira chakuti because palibe ponkhani munthu amajambula office ya boma anthu ogwira ntchito a boma. It's a public place, these are public officers. We want to cover an issue and then the reporter gets arrested in the way. It takes us 24 hours. Okay, I think Wanda, you have made your point. Komano Agalaya, I think honestly speaking, PK, I'm thinking we should not go this route. All right. Honestly speaking, what they did is wrong. They must apologize. They should have apologized by now. Agalaya musana yanke. Zimena unena awandazi zikumveka. Komano inu mwanena kuti mufufuza. Mwina fusolimena ngakhale na lwantu ndoti chimene mukufufuza ndi chani. Chifukwa mene anenera it's a straightforward issue. It's public domain. Cheni mukufufuza for 24 hours and more ndi chani. Mwina chimene icho anthu akachiziwa, they might appreciate kuti you are investigating. Ndi mafuna ndi yankhepo tisanapite kunkhanina ya ngozi zaziphaliwalizi kwa mwalankhula kwambiri mchita yankhaso mwachidule. Right. Panopo tili pa wireless akuti imva ndi amalawi ambiri. Ife ngati amalawi police service muzitimvetsetsa tikamati tikupanga zakuti nkhani iyi inuyo mukuitenga ngati yachidule edi nkhani iyi pamene incident imene imachitika inali dzulo kumadzulo kuti anali mmawa yayi and malipoti amene wokuti atipezi amatipeza mochedwerapo and nkhani yachitika you want us to just pronounce judgment ngati mene akulankhulira awanda kunena kuti nkhani ya forward no we are not saying we should pronounce judgment. I get worried when the police ikumatenga. How long does it take, Bwana Kalaya, with due respect to inuyo? Are you giving confidence to Malawian people? Could it can take you all these hours to find out a simple issue like this? Then if it is color, kumaipanga trust the police atu kuti kozopanga solve complicated issues when we can't solve a straightforward issue like this. I'm not saying that making a judgment, but for me, I just want to appreciate what is it that you're investigating. What are you trying to find out? Yes, that's the question. What is complicated about this issue? An officer, one police officer, sana palibepo case. I don't think there is any sana muze kuti waphwanyala mulola kuti you under arrest, because an arresting officer must tell you what is it that you have committed, why they're taking you for questioning. They need to tell you. But somebody here is abusing power. He's using their office. You guys, you're massaging them. It is wrong. Agalaya, nimafuna tichoke pankani pa komano a very simple answer, straightforward. Chimene mukufufuza ndi chani. That's a very basic question, and inuyo manena kuti it takes time to investigate what in this particular incident. Ndikulankhula ndi anthu oti akwiya ndipo kukwiya kwanuko ine ndikukumvetsetsa nchifukwa chake ndinanena koyambirira kuja kunena kuti alinge ndinafotokoza amalawi amva kunena kuti mtolankhani osatiso mtolankhani yekha wina lense amene akujambula zithunzi malo amene ife tikugwira ntchito simulandu. And incident iyi yachitika dzulo madzulo, and kuchoka dzulo madzulo kufika lero pali usiku apakatipa, and you want me mama wanga uno ndibwere ndi ma answer. Ndunena kuti ndingatheke kuti ndibwere ndi ma answer pompopompo. Pali nkhani ziwiri, pali nkhani yonena kuti mwina mukufufuza chani imene kukhudzana ndi mwina kuchedwetsa kupereka information. Ndiye pali nkhani yokhudzana ndi kuti mwina mtolankhani anatengedwa ndi apolisi imene ili nkhani ina. Nkhani yoti mtolankhani anatengedwa ndi apolisi ndayankha ndimene ndayankha. Komano nkhani yonena kuti tipange zinthu mwansanga just because tikuona kuti nkhani yatha choncho ndimene ndifuna ndinene kuti muzitipatsa mpata. Tikanena kuti ndiyankhe bwinobwino muwerengera ma hours amene tadutsa usiku ngati kuti Akalaya sanagone anathamangira ku Blantyre amakafufuza za anthu ankhani. Sizimakhala choncho. Timadikira akuti atilembere malipoti kunoko malipoti afike mwa anthu ena. Malipoti amene kuti azafike pa desk ya ineyo ngati public relations officer wa Malawi Police Service. Mutikhulupirira akankwatira kuti zimatenga ndithu kanthawi. Ndikudziwa kuti mwakwiya koma tikamakwiya teni tizikwiya tikupanga reason bwinobwino ngati Malawi. Finally timeline yanu ndiyotani mukuona mukukhala ndi yankho by when madzulo mawa or next week, just to give a timeline chifukwa tifuna yankho tilifuna kuti mapeza zotani. Dzulo polankhula ndi atolankhani ndinapereka yankho la nthawi imeneyo. Ndinawuza kuti pofika lero ngati tsiku la lero lachitatu tipereka side yathu ngati apolisi. Anthu ayembekeze kuti lero lotipereka side yathu yankhani imene. Thank you very much. Tibwerere ku nkhani ija kujeni kudowa kukumponera anyamata folo amwalira malo amodzi. Obviously ndi nkhani yoti inu ngati apolisi munapita komwe achita investigate. Kodi akuti zinakhala bwanji Akalaya? Ndizoona kuti kudowa kumponera pa chisanu pa 29 November ndi pamene kunachitika ngozi imeneyi, ngozi ya mphezi imene yapa ana 4 pakamodzi. Imene kuti malipoti amene ifeyo tili nawo ngati apolisi kwa tinathamangirako monga amene timachitira apolisi timapanga respond kuma incidents angozi ngati amenewa. Ana amenewa amaphunzira
pa Kaungwe CDSS kumene kumponera ndipo ngozi imene inachitika kuti lachisanu chama 5 madzulo. Ana amenewa atabwerako ku skulu amapanga rent pa Namwili Trading Center. Namwili Trading Center amene akukudziwa chakumponeraku ili pakatikati pa Chikhokotero komanso Chimwaza Trading Center. Atabwera kunja kumagwa mvula ya mphepo, mvula ya mphezi. Ndipo ana amenewa nyumbamo amakhalamo ana 10 amapanga rent kumapita ku skulu. Ndipo nyumba imene munali ana 10. Ndiye kunali mvula ya mphepo, mvula ya ziphaliwali, mvula ya mphezi. Mphezi inadzamenya pa nyumba pamene paja. Nyumba moti munali ana 10 amene anakhuzidwa kuti avulazidwa analipo ana 6. Ana 6 amene wanatengedwera ku chipatala kumene ana 4 anakapangidwa pronounce date kapena kuti achipatala nene kuti ana amene wanditu amwalira. Mwana awiri otsalawo pakali panopo akanali mchipatala akulandira chithandizo. Sonza kuti atsala ena 4 ndi amene anakhuzidwa pang'ono ndipo ali bwinobwino. Ndipo tinene kuti ana amenewa anali nyumba sikuti anali panja kuti kapena anali pa mtengo iyayi. Anali nyumba ndithu. Imene chinachitika mphezi imene itawomba oyandikana nawo nyumba atamva ana kukuwa ndi mphezi kuwomba anathamangira ndi amene anatenga anawasangasanga kupita nawo ku chipatala cha mtengo wa Nthenga. Choncho ndi mmene zinakhalira kumponera kumeneku pa Namwili Trading Center pamene ngati dziko tikunena kuti taluza ana okwana 4 pakamodzi ndipo ana awiri akanali mchipatala kulandira chithandizo. Mina ndisanachokepo pa nkhani imene ndinene kuti tsiku limene lili ndanena kuti kumagwa mvula dera limene lili la kumponera kwati iye mponera komanso chakumponera Trading Center. Mbali inanso timakuchula kuti kwa Jazi kumeneku kwati iye Nsakambewa kunapezeka kuti mvula imene ikugwa ana amasewera ndipo ana okwanira 3 mpeziso inamenya. Tsiku lomweli nthawi isungati yomweyi ana amenewa onse anatengedwera chipatala chapamponera Mponera Rural Hospital. Ana amenewa ndi apa skulu imachidwa kuti Kedze Primary School. Ndipo mpaka na lero ana amenewa chiweni mchipatala akanali mchipatala kulandira chithandizo. Kusonyeza ndithu kuti tsiku limeneli kunali mvula ya mphezi ndipo mphezi zikumenya ndithu ndipo ngati Amalawi tikuyenera kuti tikhale osamala. Tikuyamba za ana 4 amene amwalira, ana awiri ali mchipatala pa mtengo wa Nthenga ndipo ana 3 ena ali mchipatala pa Mponera Primary School. Makamaka pa Mponera Rural Hospital. Ndipo ana amene wakoma ndi apa Kedze Primary School. Pabwera so I think comment apa kuchokera kwa abambo ena amene akumvera program amene akupempha kuti bwana Amos Ntonya atafotokozapo because zikuoneka kuti anthu they trying to understand my pattern amphezi masiku ano. Kunena kuti there was a lightning incident around Muwa in Dedza a few weeks ago. A man and his family were having lunch in their house. Lightning struck and killed only the man without affecting anybody else on the table. Nobody else died or suffered anything. Is this normal? Mphezi namenya malo amodzi bambo ndi banja lawo bamboyo idamu wocha mpaka nakumwalira pompo kumena usewo sibwinobwino mwina mwake ndakufunsa kuti kodi mmene zikukhalira mapetens awawa poyamba tinkaoneka kuti timanekuzidwa kuti musakhale pa malo pa mtetete kuti wantali ndiweyo usakhale pasi pa mtengo panopa even ukakhala nyumba where are you safe onse awatukamba wanali nyumba ndiye kuti kodi panopa tingabisale pati afusa choncho ndifusireni kwa azanyengo Antonya mwina maphatikiza kukambira even akalaya muja zanawa chani kuti mphezi za masiku ano zikuyenda bwanji akalaya pamene mukuyankha imene Antonya pajamata Antonya tikufusa Antonya Antonya yankha imene komano asanachoke akalayawa panali funso lonena kuti kodi mukati anavulala pakali panopo ali mchipatala akuvutika kuvulala kumene kumakhala kotani amakhala ndi mabala pali funso limene lolo anthu ena sanamone munthu atachitidwa affect ndi chiphaliwali akalaya. I think anzanga Antonio afotokozapo kwambiri komano munthu kutengera ndi experience yathu ife apolisi munthu amene wavulala ndi mphezi amakhala kuti kwakukulu wapya ngati wagwidwa shock imakhala kuti ndi magesi amphamvu kwambiri amene amuotcha munthu uja ndipo kuotchako kumalowa mkati ndithu kwa mphezija kumakhala kuti kwakukulu ndi shock ya magesi wa amphamvu amene amapangidwa mmwambamo. Choncho kuti kumakhala kuti mwina munthu wavulala ngati mene amavulalira pa ngozi kuti mwina waduka mkono ayi koma kuti amakhala ngati kuti wapya kwambiri
ndakumvani kwambiri lizikomo kwambiri Antonia mulowepo sopano nkhani ndi imeneyi pali mafunso ambiri koma tiyambire ndi ili lonena kuti kodi zimenezi zikuchitikazi zimayenera kukhala choncho kuti mphenzi kumenya mnyumba malo amodzi tebulo pa tebulo pa anthu 4 mmodzi ndi kumwalira nayo mphenzi imeneyi atatuwa ndi kuchita survive awawa anyamata 4 akudowa kumponerawa tamva lero kuti apana munali anthu 6 inamenya anthu onsewa anabisala malo amodzi andi no munali anthu 10 6 ayo were affected 4 anamwalira 2 adakali mchipatala selection imene iyi makhala bwanja ndiye funso lake limakhala kuti ndizanomo zimenezi kutsogolo kwake ndi mmene akuti kodi ndeti zibisala pati chifukwa kale zinkamveka kuti mukhale nyumba musakhale panja musakhale pansi pa mtengo nyumbamo ndi mmene zikukalowa mphenzi izizi Antonia chabwino mina tiyambedi ndi nkhani ya kodi mphenzi ikachitika kapena mvula ya mphenzi kamagwa munthu akwena akhale pati ngati pali nyumba pafupi chanzetu ndikulowa nyumba chifukwa nyumba ulotetezeka kwambiri kusiyana ndi panja komano nyumbamo ndi umo mphenzi itakufikabe titakuona chifukwa chake kukamamangidwa manyumba mwina kwanza tumaiko tukukawa pamakhala kulimbikitsidwaso kukhala ndi zitsulo zija zimene amanena kuti zimagwira mphenzi ma lightning rod anatiwa wanda kuyamba kuja mphenzi imathada pamalo pamene pali kuthekera kuti mphamvu ya magetsi itakuyenda chifukwa chake mwina imathatha kuyenda ngati madzi kwambiri ndetu kudziwa mvula ikamagwa pa manyumba madenga makhala akutsitsa madzi ngalande ndipo nyumbamo kawiri so tikamapemphedwa tikhale nyumbayo imayenera itsekedwe ngati pali mawindo atsekedwe ngati pali zitseko zitsekedwe kuonjezerapo pa anyamata akudowawa tikudziwa zaka 4-5 zapitazo zinachitikanso kunchewu mutchalichi anthu angapo anaphedwa ndithu ndi mphenzi koma kuona makesi yake mwina nkhani itakhala yoti inde manyumbawo tikumanga tikuyenera kubisala mnyumba koma nyumbayo ndiyotetezekeratu kuti basi mphenzi patonga kuti nyumba silo pamakhalabe zinazoletsa ngati zimenezo mwina zinazolepheresa kuti nyumba ikhale completely safe ndi chifukwa chake no mwina pamakhalanso nkhani yoti uli nyumba koma tiyesese mawindo titseke masiku ano palinso kutsimikiza ndi kuzindikira kuti chifukwa choti mphenzi imayenda m'madzi kapena mu zinthu zamagetsi timatheka kuzitsekera mu nyumba koma mwina kutiyesese kwa munthu mwina akugwiritsa ntchito madzi m'nyumba timadziwa masystem amadzi mwina ngati akuyenderera akukatuluka panja akukumana ndi madziso apanja oti mphenzi itakuyenda nde mphenzi ija ndi mphamvu ya magetsi yayikulu kwambiri timakhala champhamvu kwambiri nchifukwa chake kupha kwake titha kungotengera chitsanzo cha ng'ombe 34 zaphedwazi ndi chithunzi chimene tingakhale nacho kuti kodi mphamvu yake makhala yayikulu bwanji ndi zotheka ndithu kuti ngakhale tati mwina gawo lake lalikulu lapita kwina koma lina langomutsata munthu chifukwa choti mwina kaya panali chamagetsi kapena madzi kapena kunyowa ulumene mwina zachitikira ndi anyamata akudowa kuti mwina mphamvu yayikulu ya mphenziyo inali panja koma mwina yochepa ina yachita affect amene atisiyawo ndi amene akulala kutanthauza kuti nyumba muli bwinoko kusiyana ndi panja koma tanene kuti ndoti ukangolowa nyumba ndoti zonse zili bwino so sitingabisale mphenzi imene mukunenera Antonia baba ndi kuti sunganene kuti ayikabisale pena pache mphenzi sikupeza uli bwino ndi chimodzimodzi za tingopereka chitsanzo chomwe mwina tingagwirizane komabe kungwesera kunikira izi timalimbikitsidwa kuyendetsa galimoto kumangalamba zitanthauza kuti wamangalamba ndekuti basi ndekuti wapulumuka koma umaonjezera mwayi okhala otetezedwa so kunena mwachindunji chifukwa mmene zinkakambidwira zimanenedwa kuti tikhale nyumba in fact malangizo ake akumatuluka choncho kuti nthawi ino ya mvula chifukwa cha mphenzi ndi zina zoterozo onesesani kuti ikayamba mvula ija mubisale nyumba so pamene pachasi pamanenedwa kuti koma nyumba monso ikhoza kukupezani so I think ndizofunika kuti pakhale clear kuti kukhala nyumba kuja si 100% zimapangidwa ngati kuti it's 100% koma tatsutsika apa anthu akufa nyumba mmene zona zake zikhale choncho kuti una mauthenga akuyenera akhale clear kuti ngakhale tikakhala nyumbamo zimene tikuyenera kuchita ndi chani chifukwa choti mwina timakhala kuti tazitsekera nyumba zochita zachepa nthawi zina anthu timatengeka kumagwiritsanso ntchito zinthu zamagetsi pa nthawi imene mphenzi ili ngati ndi zinthu zokhazokhala zoti zitha kuyikoka mphenzi kukuyandikira pa nyumba pano ngati ingayende pafupi ndekuti pali kukhala nyumba komanso pali machitidwe kuti nyumbamo inde itakhala koma titani koma tionenso mastrati athu ambiri masukulu machalichi ambiri timakhala ndi mawindo ongokhala ngati chibo
imakhala ndi mawindo tani open nde kuyenda kwa mphezi imathamanga kwambiri tikakufanizira chinthu chothamanga kwambiri chimene chilipo kuwala speed ya light zinthu zimachitika mukanthawi kamodzi sipena kuti mwina imakhala ndi nthawi ngati mganiza kuti apa tizungulire pali nyumba tiyendere uko ndekuti pike bwana Antonia ndekuti inuyo ngati nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mayenerano kuti muyambe kupereka ma guidelines kamangidwe kama structures athu kuti bikhale ngati mbali imodzi yoti munthu amene afuna kumanga nyumba yake chalichi whatever akuyenera apange izizi kuti zimenezo zizivomerezeka otherwise mene mufotokoza papamo anthu tumwina sadziwayi chifukwa pano manga bola amene ayimangira kusazota ali pachiopsezo pamphezi pamene inuyo mwina mukuziwapo ukadaulo wa sayansi wina kuti munthu yata unjezerapo kaangoyika kachisulopo kakatali padenga pakepo ndikuti mphezi zifikira mkachisulopo kusiyana ndi kuti ifikire nyumbayo somweza anthu atamapanga zimenezo chifukwa anthu makankhani zimene zazokuti anthu akutaya miyoyo nazo amakhala nazo chidwi kuti aone kuti tingapumuse bwanji miyoyo ya anthu correct akuganizira yankholo nkhani ya ma lightning conductor inazilala ndikwaziwa anthu akumanga nyumba panopo ndithu sayikapo conductor so I think as a nyengo mulowepo